Słuchajcie, bardzo mi miło, jestem na stoisku Eaton, ze mną Krystian, Senior Product Manager. Cześć Krystian. Cześć. Waszym fokusem jest hydraulika, pneumatyka dla aerospace, dla pojazdów ciężkich, dla lotnictwa, dla wszelkiego rodzaju rzeczy, których my używamy. No, generalnie historycznie tak naprawdę firma wywodzi się, można powiedzieć, że z automotywu, bo... Skrzynie biegów. Tak, właściciel firmy w 1911 zainwestował w pierwszą właśnie skrzynię biegów. Także to jest typowo automotive, natomiast z czasem firma zaczęła się rozrastać o kolejne branże i po prostu też zjednoczyła dużo takich silnych marek z innych części branży, tak? My tutaj dzisiaj na tych targach tak naprawdę koncentrujemy się na elektrykalu, tak? Tutaj wszystko to, co mamy, to co można zauważyć, to są części właśnie typowo z tego segmentu. Nawet patrząc, załóżmy przykładowo na te produkty, tak? To są zabezpieczenia do silników i sterowanie, czyli wyłączniki silnikowe i styczniki. Te produkty mamy też praktycznie 100 lat doświadczeń w ogóle w budowie, zabezpieczaniu silników, tak? Także no, na rynku nie jesteśmy od wczoraj, tylko no, jest ten know-how, tak? I macie który ciągłość. I mamy ciągłość, zmieniamy co pada co ileś tam lat serię, udoskonalamy te produkty. No i między innymi tak naprawdę wprowadziliśmy w tamtym roku nową technologię po prostu do naszych włączników silnikowych. Jest to technologia push-inowa, technologia ogólnie znana na rynku z innych rozwiązań, z przekaźników na przykład, czy nawet w instalacjach domowych tak naprawdę można znaleźć najczęściej złączki, tak zwane push-inowe, gdzie na wtyk wkładamy Bez druty, użycia tego narzędzia. bez użycia dokładnie narzędzia, także jest to dużo szybsze. Głównie tak naprawdę zaleta w stosunku do śrub, które mamy od wielu lat w ofercie, w takim rozwiązaniu jest to, że jesteśmy w stanie przygotować sobie wiązkę kabli i trzymając je w jednym ręku możemy wpinać wciskamy i już mamy pewność trzymania, tak? I możemy szybko sobie okablować taką instalację. Weźmy na przykład. Czyli oszczędność czasu? Tak, dużo oszczędność czasu, około 40%, ale także pewność połączenia, mamy stałą siłę docisku sprężyny w tym rozwiązaniu. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o aplikacje tam, gdzie są na przykład problemy z drganiami, gdzie śruby się potrafią luzować, trzeba je dokręcać, pamiętać o tym, bo jak nie dokręcimy śruby, no to będzie wzrost rezystancji i zacznie się grzać aparat. Tak. To tutaj mamy tą sprawę załatwioną, to, jak my to nazywamy, maintenance free, tak? Czyli nie trzeba tego serwisować. Tutaj można zwrócić uwagę, że pojawiła się taka wersja, na przykład nowa włącznika silnikowego, która jest taką hybrydą, czyli mamy śrubę i mamy push-inu dołu. Tak, bo to są takie kombinowane, nie? Tak, bo powiem jaka jest geneza. My wprowadzając ten produkt oczywiście przeprowadziliśmy ankietę wśród producentów maszyn. Tak naprawdę ponad 100 klientów zapytaliśmy, co oni w ogóle sądzą o takim produkcie, jakbyśmy go mieli. No i feedback był bardzo pozytywny z ich strony, tak? I dlatego, ale na przykład zarzucili nam, że oni stosują nasze rozwiązania typu mostki zasilające z adapterem. No i my też podeszliśmy do tego tak, że wprowadzimy nowe, czyli mamy push-in, ale dla klientów, którzy stosują na przykład, rozbudowują dużą ilość rozruszników w szafie sterowniczej, mamy mostki, tak? No i te mostki tak naprawdę w tej wersji możemy wpiąć, czyli wykorzystujemy aktualne akcesoria, które mamy, ale mamy coś nowego, bo z tej strony znowu zasilania możemy wykorzystać taki łącznik, trzy przewody, które przychodzą prefabrykowane od nas, wpinamy je tak samo jak tu pokazywałem, mamy stycznik i teraz po stronie wyjściowej znowu do silnika przewód, który idzie też w ten sposób okablowujemy. Także jest to... Czyli to, co mamy na przykład sprzed 5-10 lat, jest kompatybilne z tym? Tak, dodatkowo właśnie ta kompatybilność to jest to, co tutaj można zauważyć, czyli akcesoria. Tutaj mamy co pada aparat push-inowy, podstawowe urządzenie. Mamy styk pomocniczy boczny, czy frontowy, czy wyzwalacz jakiś wzrostowy, żeby można było z przycisku awaryjnego ten aparat wyłączyć zdalnie. Ale te wszystkie akcesoria będą pasowały nam tutaj, do śrubowego. I odwrotnie, czyli możemy śrubowy styk pomocniczy z tej serii, którą już mamy, zastosować do tego. Także jest pełna kompatybilność. Zależało mu właśnie na tym, żeby można było, żeby był wybór, żeby może klient po prostu mógł sobie sam zdecydować, co potrzebuje, no i żeby spełnić właśnie te wymagania, tak jak powiedziałem, że zastosowań, te, które już mamy aktualnie na rynku, tak? Tutaj mamy właśnie aparaturę kontrolno-sterującą, którą mamy od wielu lat w ofercie. Jest to seria M22, czy też RMQ Titan, znana na rynku. Ale wprowadziliśmy w ostatnich tak naprawdę 3 latach sporo nowości, tak?
Wprowadziliśmy na przykład płytkie wersje styków, czyli tam, gdzie jest ograniczona przestrzeń za elementem do takich aplikacji. Są to styki LEDy. LEDy też wprowadziliśmy na przykład 2 czy 3 kolorowe, po to, że na przykład tak jak widzimy tutaj, mamy przycisk awaryjny, możemy go po naciśnięciu zmienić sobie kolor wewnątrz. No i to jest wygodne, mamy też pierścień 360 stopni, więc z każdej strony jesteśmy w stanie zobaczyć, jaka jest pozycja, czy nastąpiło wezwanie. Szczególnie przydatne, jak ktoś ma, prawda, linię produkcyjną, tych przycisków awaryjnych jest na całej linii. Dokładnie, musi być rozpoznawalne. I trzeba szybkie. szybko zdiagnozować, gdzie na przykład ktoś wcisnął, no bo często wtedy utrzymanie ruchu musi podejść i zweryfikować to. To jest jakby jedna z nowości, ale poszliśmy też na przykład w wersję pod otwór 30 mm, ale w wykonaniu takim, powiedzmy, wandaloodpornym, ponieważ, proszę zwrócić uwagę, tu jest zlicowany z frontem tak naprawdę, czyli faktycznie. tutaj w M22, tym, który mamy na rynku, jest wystający element, tutaj mamy także jest odporniejszy, powiedzmy, też na jakieś uderzenia mechaniczne od boku, bo też się takie sytuacje zdarzają w przemyśle. I pełna kompatybilność znowu, czyli te wszystkie elementy, które mamy do wersji M22, czyli styki i diody LED, pasują do wersji M30, nie? Czyli znowu działamy na kompatybilności. Mamy też tak naprawdę z takich nowych rzeczy dla bardzo ciężkiego przemysłu wersje kompaktowe IP65 mają od strony tej wewnętrznej tak naprawdę. Tutaj mamy IP20 gdzieś, powiedzmy. Okay. Natomiast tutaj jest duży stopień ochrony i na przykład znajduje to zastosowanie w pojazdach jeżdżących. Na przykład mamy klientów, którzy montują to bezpośrednio na przykład na czepie jakiegoś pojazdu jeżdżącego. Tam, gdzie może nastąpić, prawda, duże... No, czyli wytrzymałość musi być 100%. Od środka też musi być, tak? Bo drugie rozwiązanie to jest znowu zastosowanie na przykład puszki natynkowej, hermetycznej, ale niestety wtedy ona wystaje, tak? No, jak jeździsz tak, samochód, a miejsce jest ważne. to dla nas zależy, żeby z frontu mało wystawało, ale jednak, żeby była wysoka szczelność takiego elementu. Słuchaj, a jak to jest z ochroną środowiska? Bo ja też czytałam u Was na stronie, że Wy dużą wagę przykładacie do ochrony środowiska w tym, co oferujecie. Możesz mi coś o tym powiedzieć? No tak, jakby starannie ogólnie firma używa materiałów, prawda, i spełnia różne normy, jak to są ROXy czy REACHy i tak dalej, czyli jakby te substancje, które mogą być toksyczne w elementach, one są w bardzo minimalnych, albo są usuwane, albo są bardzo jakieś tam minimalne, więc jakby no idziemy cały czas w tą stronę, żeby to było jak najbardziej wszystko ekologiczne. Druga sprawa to też jakby jakość wykonania, tak? Czyli zależy nam zawsze na tym, żeby to było na tyle jakościowo dobre, żeby nie trzeba było tego często wymieniać, tak? Więc to jest drugie tak podejście, wytrzymałość elementu, tak? Żeby to nie było na zasadzie jednorazowej, czy po prostu, że montujemy i za 2 miesiące musimy wymieniać, bo plastik jest, na przykład tworzywo jest za słabe, czy jakiś metal, tak? W produkcie. A jakie są Wasze plany na przyszłość? No skoro już macie te 10 lat na rynku, to co jest następnym krokiem? No my jesteśmy tak naprawdę firmą, która jest jakby w tym zarządzaniu energią elektryczną, więc no są różne tak naprawdę trendy, tak? No mamy teraz e-mobility, czyli będziemy, czy też właśnie jakieś magazyny energii, ładowarki samochodów, no takie rzeczy, które wymagają zarządzania energią, tak? Czy rozwiązania inteligentnego zarządzania Dokładnie, energią. inteligentnego. Tym bardziej, że zależy nam tak naprawdę na tym też i wszystkim tak naprawdę zależy, żeby nawet mówiąc, nie wiem, o odnawialnych źródłach energii, żeby to wytworzenie tych źródeł było używane w sposób taki autokonsumpcyjny, tak? Czyli żeby to wszystko było na własne potrzeby zużywane. Czyli bezpieczeństwo, oszczędność przesyłu, oszczędność tych rzeczy, które dają nam możliwość korzystania z energii. Dokładnie, dokładnie. Okej. Krystian, dziękuję Ci bardzo. Było mi bardzo miło. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnych targach. Tak jest. Do miłego. Dzięki.